Akashbani Imphal Maibam Dwijamani na pau pazari ahanbada maruiba pau Ukhrul Jilla da khut thoknabagi thodokta miyoi ohum sire Bisnupur Jilla gi Tronglawbida tha asigi tareta CRPF na nomai kapado laikhidraba miyoi ohum gi aroiba mathau mangam ngasi pangthokre Rajya Sarkar gi office sing thangja numit suti oiraroi haina lokthokre Mukhyamantri Yumnam Khemsana Sabhabati oituna ngasi pangthokiba mifamna Manipur State Museum samgat sagatnaba khanakre amasung Kendra gi Lawu Singu Mantri Sivaraj Singh Chauhan hai Lawu Singu Mantraloy ga leibak asigi Rajya khudingmaka nagnaba mari thamduna punna thabak paikat minalabagi damak sem saduna lei Ukhrul Jilla da Laibasina Kaithel amasung Molam ki marakta ngasi Kanglup ani ki marakta nomai kapnabagi thodok thokre thodok aduda miyoi ohum sire Police ki pauna hai nomai kapnabagi thodok adu ngasi ayuk pung 5:30 adwaida thokibani thodok adu gi matungda security na miyoi ohum gi asiba haksang phangki makhoi gi manungda ani gi haksang kangpokpida post mortem gi damak pukre ahum subatuna kam jonglom da pukre hairi Haujik mafam aduda security gi ahenba force thajinduna akanba sesal thorang lokhali Bisnupur Jilla ki Tronglawbida tha asigi tareta pikliba angang ani bomna pandura laikhidraba matung madubu yaningdaba phongdoktuna sangsilakba khongjangda CRP amna nongmai kapada laikhidraba miyoi ohumgi aroiba mathau mangam phogawchaw ikhai mamang lamtabung lampakta ngasi pangthokre haksang sing atu ngasi Imphal gi rims moktagi lawrga numidang wairam pung 5 da aroiba mathau mangam pangthokhibani paudam ama Haukiba tang taret ki nongjai matungda Tronglawbi ki khoisaunaraba prajasing hauraktuna security sing mathakta protection ngamhidi haibagi pendaba kholaga loinana sangsin luba aduda soknaba matung amadi sigraba miyoi ahum adu gi ngasi phogokchau ikhai gi lamdhabung lampakta mokoi ahum gi aroiba mathau mangam pangthokre miyamna leisukatpa mairakatpa amadi miyamna lambida tholaktuna mokoi ahum gi atama santi gi damakta leisukatuna ikai khumna utki amadi lamdabungda numidang waramgi pung 5 da yoraba matung dharmagi oiba laining laison pangthoklaba matungda makoi ahumbu aroiba khongset adugi damakta bidai piki Akashbani Imphal gi paugi damak phogokchau ikhai mamang lamdabung lampaktagi RK Manipur sana Imphal West Imphal East Kaksing Thobal amasung Bisnupur Jilla da hayeng ayuk pung 5 tagi numidang wairam pung 5 phawba curfew komthokani masigi matangda mari leinaba district magistrate singna hukum thokre Rajya Sarkar gi office sing thangja numit suti oiramba adu makhatana oiraroi haina lokthokre Rajya Sarkar gi joint secretary Thoksom Bedejina Thokpasero laban hai hanadi Manipur Sarkar gi loisang sing thangja numit khuding gi suti oirambani adubu masagi suti numit leijaba thangja natana atai thangja numit singdi suti oiraroi masi Sarkar gi office autonomous institution corporation society sing board amasung public sector undertaking sing da su sanagani Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana Watershed Development Component PMKSYWDC 2.0 gi makhada Watershed Management Manipur gi state level nodal agency na National Panchayati Raj Numit Palan pangthokre All Secretariat ki conference hall da pangthoki ba thormatu da wangang bada nodal agency ki chief executive officer Dr. Rajkumari Sunita Devin hai khungangi punsi sakholan ba masung grassroots democracy mapangal kankanan mata panchayati raj institution singi saurba thodang lei thormadu da PMKSYWDC 2.0 mai pangna sanhanabagi matangda district official amasung watershed committee member singi oiba mifam amasu pangthokhi paugi marakthana atemba break ama Admission open Siza Foundation na chalairiba St. Anthony School sangakfamda Class 11 Science, Arts amasung Commerce ta mingchanabagi registration April gi tang 16 ing 2016 tagi chathajari loina na pre-nursery dagi class 11 faubagi akaknaba seat kharagi admission su taujari thengthabiranu akupa marol gi damak school office ta ayuki pung 8:30 dagi numit yung matung pung 2 faubagi manungda lakpiduna tanabiyu amasung online registration gi damak ekhogi website www.santanthonymanipur.org da changbiduna details yengbiu loinana thamjariba mobile number na 84138599933 ni
Class 5 tagi Class 12 faubagi nupa amasung nupi singidamak matik charaba amadi matamga chunaraba hostel gi facility su fangbigani. St. Anthony School sangakfamda adumgi angang singi tungi yaifanabagidama kudong chaba asi laubiyu. Tabiriba pawasi Akashbani Imphal dagini. Manipur State Museum semkat sagarpagi thabak matam gasuna bamawong to paikana bagidamak Mukhyamantri Yumnam Khemsana Sabapati oiduna ngasi mifam ama pangthokre. Art and Culture Mantri Khuraizam Loken, Raijagi Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goylamadi, Additional Chief Secretary Anurag Baspai Yauna, Imphal gi Secretary to pangthoki ba mifam aduna Manipur State Museum gi thabak thorom sing phagaran bambasung nauna semkat nabagi wafam kaya khanekhi. Social media da thakalpa warol amada Manipur gi ina khulaba kala sanskriti yokatona thamba amadi awangba thakta pukana bahona bahaibasi mahaki sarkar gi pandamni haina Mukhyamantri Yumnam Khemsana phongtokhi. Awang nupok raya singi oiba Manipur Students Union Association gi numit nini gi oiba mifam ngasi Assam gi Lakhipur da leiba Leimarembi Indu Prabha Memorial Complex da loisinkhrai. Mifam asi All Manipur Students Union MSU, All Assam Manipuri Students Union SMSU amasung ATMSA na punna kusamnarga sinbani. Mifam asida Manipur, Assam, Meghalaya amasung Tripura dagi mahiroi samarom henbana saruk yakhi. Numit nini sathagi ba mifam aduda tongan ba raya sing asigi mahiroi singi union sing na paikit ki ba thabak toram amasung thengnari ba khudong sa da ba kayagi matangta khanakhi. Mifam asida Bharat ki awang ng pau raya khuding magda Manipur Students Union yauba United Northeast Manipuri Students Union UNMSU haibalup amasu semkhi. Naha singa lenga ki thabak thorom singa ningthina samnahan bagi pandamda model yubagram sabha ngasi Tamenglong da mai pangna pangthokre mai Bharat Tamenglong na Tamenglong Youth Organization ga punna kusum narga pangthoki ba thorom atuda jila adugi naha amasung lusing ba punna me humbudra na saru yakhi. Sabha aduda official singna naha singda sarkar na paikhali ba tongan ba thabak thorom singi matang da ningthina khanganki. Warep laubada naha sing sungsoi soidan yahon bagi tangai phadaba sing official singi maike de phongdokhi. Masina lamdam da thoglakpa samasya sing line loisan ngamgani amasung sakwa thorang paikhet pada mangam sana paikhet pangamgani hainasu official singna phongdokhi. Pradhanmantri Narendra Modi ki pukningi wa Man ki Baat ki Sam 13 suba episode lagliba nomaizing numit ki ayung pung taramathoi da Akashbani ki thongda santokani. Thoramasi AIR News, DD News, PMO amasung Information and Broadcasting Mantraloy ki YouTube channel sing dasu live streaming tawduna santokani. Thoramasi LRS Urasanpur dasu santokani. Masigi Manipuri wantok Pradhanmantri na wangang bahek loibaga Akashbani Imphal na santokani. Masi numit asimaki numidang pung nipan dasu amuhana santokani. Dialect lol sing dana ningthaukaban numita santokani. Paugi marak thadna atenba break amamuk. Khanghanjaba ama Akashbani Imphal gi ayaba yaudana station asida sandokliba program sing social media platform amadi mobile app sing da live streaming amadi recorded oina sandokpa thengnari. Akashbani Imphal gi program sing matam pumbada afaba amadi awang batha ki transmission standard da sandoktuna lakli. Adubu ayaba yaudaba lanai platform sing da sandokliba program sing asida transmission standard sing ngak na sattabana station asigi mingchat thianaba maram oiri. Thawong sing asi Akashbani Imphal gi satna pathap amadi niyong gi wangmadani. Loinana jenaba miyoi sing mathakta ain gi oiba cherak lokhatpa yai haina khanghanjari. Akashbani Imphal dagi pau tabiri. Kendra ki lau singu mantri Shivraj Singh Chauhan amasung Uttar Pradesh ki Mukhyamantri Yogi Adityanath saruk yaduna Northern Agricultural Conference ngasi Lucknow da hudokre. Hautobagi thoramda wa ngangda Shivraj Singh Chauhan hai lau singu mantraloy ga leibak asigi raisa khudingmakta nangnaba mari thamduna punna thabak paikhat minanabagi damak sem sadun leiri. Magna hai raisa khudingmakki amamam to oina lau singu ga mari lenaba road map sing samdoknaba thorang kaya paikhali amasung conference asina masi semna bohonabada sauna mateng oiragani. Sri Chauhan hai Farmer ID na lomi singi saktak se oibadana tana masigi matengna tongan ba khudong saba kaya phangangani. Laboratories amasung farmland singi marakta leiriba asoba khal asi mention baginamak Viksit Bharat Krishi Abhiyan haudokhibani. Campaign asigi makhada sarkar na khungang lising humpu henbada matam gi oiba thijen humjinba anoba technology amasung practical solution kaya lomi singde yohon bangamle.
थोरमदुदा वा ngangbada मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हाई लेबाग असिदा लौ सिंगुगी पथाप कया का सुनबा अयंग असागी फिबम खेनबा मफम क्यामरुम ले मफम सिंग असिदा सेमिनार अमसुंग वर्कशॉप कया पांगथोकपना लेबाग असिगी लौ सिंगुगी फिबमदा साउना कानबा पिगनी केंद्र की पोर्ट्स शिपिंग अमसुंग वाटर वेस्ट मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हाईरी लेबाग असिना विकसित भारत की वाखलोंदा खुमांग यांगना संगसिलगलिबा सिगा इरोइदना लेबाग असिगी सेल थोंगी फिबम फगरनबदा मेरीटाइम सेक्टरना मरोइबा थौदांग लौगनी नई दिल्ली की दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स तक ngasi पांगथोकपा मेरीटाइम एजुकेशन अमसुंग MOU एक्सचेंजेस की थोरमदा वा ngangbada मंत्री नाई समुद्र खोंगबान किलोमीटर लिसिंग 13 हेना सांगना लेबा अमसुंग नेशनल वाटर वेस्ट सामा 13 लेबा भारत कुंभ लेबाक अमदा मेरीटाइम सेक्टर की मपांगल कैकनन बाहायबसी तंगाई फदब थौदांगनी हौकीबा चही 12 असिदा लेबाक असिगी ओइना मेरीटाइम सेक्टर की सिनमी मसिंग असि हाना लेरंबा सांगदगी सरुक अहुमगी सांगदे हेनगले मसिना मालेम की ओइबा मेरीटाइम वर्क फोर्स की अपुनब सरुक की साद 13 ओइरी अमसुंग इंग्लिशिंग अनि कुंथ्रा फावबदा साद कुंथ्रा ओहेनबा पांदम थमली थोरमदुदा यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली अमसुंग रिसर्च एंड इंफॉर्मेशन सिस्टम फॉर डेवलपिंग कंट्रीज फॉर मेरीटाइम कैपेसिटी बिल्डिंग एंड एकेडमिक एक्सचेंजेस अदुगा रिसर्च एंड इंफॉर्मेशन सिस्टम अमसुंग दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स की मरक्ता याना वारोल अनि सुखसिनखी रूरल डेवलपमेंट मंत्रालय सनबा चाही 2023 की राज्य थाकी सरस आजीविका मेला की कैलेंडर सेम साब लोइख्रे मेला असी लेबाक असिगी खुंगंगी पुंसी महिंग योखटपा वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप अमसुंग नाट की ओइबा पोथोकसिंग योखनबगी पांदमदा पांगथोकदबनी मंत्रालय हाई हौजिक फावबगी लैरिबा शेड्यूल की मतुंगिना लेबाक असिगी कोनुंगदा मरु ओइबा सरस की थोरम अहुम उठकनी मेला असी गुरुग्रामदा अक्टोबर 22 दगी हौरगा नवेंबर 3 फावबा पांगथोकनी हौजिक सानबगी पाव नाउरेम बिक्टर दगी नुपीगी चही 15 मखागी अहुम सुबा MNCA 1 डे ट्रॉफी 2025 की लेमहौरिबा मैच सिंगी नौना सेमदोकलबा मैच पिक्चर थोकले टूर्नामेंट असी मखा चथा जरकपोइना था असिगी 19 थंगमैबनगी थाउ ग्राउंडा SU अमसुंग TCMDC सानरगनी अतोपा मैचता कोंगबा खुनौगी सेडोक ग्राउंडा STYCC अमसुंग फोर्स थेंगनरगनी नुपागी चही 13 मखागी मंगासुबा MNCA 1 डे ट्रॉफी 2025 की नौना सेमदोकलबा मैच पिक्चर थोकले थासिगी 19 खांगबो की पब्लिक ग्राउंडा अक्सडोगा SDOगा लाइरेंजम पब्लिक ग्राउंडा फोर्सका ट्राउगा मोइजिंग पब्लिक ग्राउंडा KCCगा PTRCगा मॉडल हायर सेकेंडरी एंड ओरिएंटल कॉलेज ग्राउंडा सेडोगा PCCगा अमसुंग ताउथोंगी खुदैबन लंपाकता थाउगा CCKगा थेंगनरगनी राजस्थान की जयपुरदा मथंग थागी 15 तरह फाउबा पांगथोकदबा वाको इंडिया नेशनल किकबॉक्सिंग चैंपियनशिप ता सरुक यानबगीदमक स्टेट ट्रायल सिलेक्शन पांगथोकलगनी ट्रायल सिलेक्शन असी थासिगी कुनिपांदा मोयरांगखोम बाजार की समासकी हाई स्कूल दा अयुकी पुंग निपांदगी हौदुना पांगथोकलगनी हाइना किकबॉक्सिंग एसोसिएशन ऑफ मणिपुर की चेरोल अमना खंगलकली IPL क्रिकेट की मैच अमदा हौजिक रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का गुजरात टाइटन्स का बेंगलुरु की M चिन्नास्वामी स्टेडियम द सानरी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर न टॉस ngमदुना गुजरात टाइटन्स पोहाना बैटिंग तहनबदा हौजिक ngahaki mamang फाउबदा ओवर अनीदा विकेट अमता तुदना रन 13 लौरी इजिप्ट की कायरो द पांगथोकलिबा इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन ISSF जूनियर वर्ल्ड कप ता भारतना सनागी तकमान अनि याउना पुन्ना तकमान मापन फंगदुना मांगजिल थारी नुपी की जूनियर 50 मीटर राइफल इवेंट ता भारत की प्राचीना सनागी तकमान फंखी भारत की नारायण प्रणवना नुपागी जूनियर 10 मीटर एयर राइफल मसानादा सेंजन की तकमान फंखी दिजमनी अरोइबदा मरोइबा पावमु उखरुल जिला दा खुद थोंगनबगी थौदोकता मियोय अहुम सिरे बिष्णुपुर जिला की त्रोंगलाउबीदा थास की तरेता CRP अमना नोंमै कापदा लेखिद्रबा मियोय अहुम की अरोइबा मथौ मंगम ngasi पांगथोखरे राज्य सरकार की ऑफिसिंग थांगज नुमित सुटी ओइररोय हाइना सरकारना लाउथोखरे मुख्यमंत्री युमनाम खेमसाना सभापति ओइतुने ngasi पांगथोकिबा मिफमना मणिपुर स्टेट म्यूजियम समगत सागनबा खनखरे अमसुंग केंद्र की लघु सिंगु मंत्री शिवराज सिंह चौहान हाई लघु सिंगु मंत्रालय लेबाक राज्य खुदिंगमका नंगनबा मरी थमदुना पुन्ना थबक पाइखत मिननबगिदमक सेम सादुना लई पाउ लैजरे।